Nagomba ubwa mbere na mbere mbanze gushimira abateguye uru rubanza. Murabona ko rwagenze neza, byari bitonze neza. Ndashimira cyane cyane umukuru w'umugambwe MSD ngaha y'igihugu ca Hollande, Desire. Rero naho umuntu aba ashima, arashima kandi agashiraho n'utuntu tumwe tumwe tw'utunenge. Turifuza cyane yuko muri iyi minsi muhaguruka cyane, umugambwe ugasubira gukomera ngaha muri Hollande. Nagomba ndabibutse yuko MSD aha muri Hollande yari ikomeye cyane mu minsi iheze tuyitangura. Nagomba ndabasabe, ndazi ko bigoye mu bana, nagomba ndabasabe ko mukora uko mushoboye kose mukarondera Abarundi aho bari hose, kandi benshi aba MSD ba kera, mubahagurutse, kuko ubu ni umwanya kuko Abarundi duhaguruka kugira ngo Uburundi tububohoze. Nico gituma nubwo dushimira Desire n'abo bafashanije akazi, turashaka yuko mushikira abantu bose abo baba baratuvuyemo. Murabizi ko twaciye mu bintu byinshi. Burya lutte iravuna, kandi lutte si abantu benshi bayikurikira, haragera igihe bagahemukirwa, hakaba n'ababandanya bakagumaho. Twe twaragumye. Rero nshaka yuko, ndifuza cyane yuko abatagumye ko muja kubarondera kugira ngo mubazane, twese tubandanyirize aho tugeze ubu. Icya kabiri, nagomba gushimira abo bashitsi bahire. Urumva uno munsi bari kwirondera ahantu boja, bari kugenda kota akazuba, ariko bashimye kuza kudufasha urubanza. Ivyo navyo ni ibintu dushima. Mu ijambo Aimé yavuze yuko bitavye iyi invitation, ko ari ubwa mbere tubatumiye. Nivyo, ubwa mbere twarigeze kubatumira, hanyuma kera twari tukiri mu Burundi, hanyuma ntibaronka umwanya. Hanyuma kubera ko twese twagiye duhunga, twiruka hose, uko umuntu yagira isabukuru canke urubanza, kenshi na kenshi abantu ntibibuka gutumira iyindi migambwe, nabone hari n'abo bagira imanza ntibadutumire. Ni kubera twari mu bibazo vyo gucanamwo. Burya CNDD-FDD ikintu kibi yaradukoreye nuko yaraducanishijemo, yaraducanishijemo cane. Nagomba ndababwire yuko aba bagenzi bava mu yindi migambwe, imigambwe yose igwanira gushaka gutwara igihugu. Urumva iyo murwana muhiganwa mushaka gutwara igihugu, kenshi na kenshi ni ivyiyumviro vyanyu bihigana, vyitwa demokarasi. Donc ntidutegerezwa kugira ivyiyumviro bimwe twese, ivyo dutegerezwa kugira ivyiyumviro bitandukanye. Dushaka kugira ivyiyumviro twese bimwe, nimuze twese twigire muri CNDD-FDD, tuvugane nabo. Niba baduha ivyo baduha, ducinyize Abarundi nabo. Urumva abantu bose bagomba ko umugambwe, imigambo yose ivuga rumwe, yumvikana, ikaja hamwe. Abo baba bagomba kugarukana za ntwaro z'umugambi umwe. Intwaro mu ntwaro rusange muri demokarasi, birumvikana ko imigambwe itandukana mu vyiyumviro, kubera tuba duharanira twese kugira ivyiyumviro vyiza bishobora guteza imbere igihugu, tugashikira ubutegetsi. Ariko rero mu biriho ubu mu Burundi, turafise imigambo yose turi kumwe muri opposition, turafise ivyiyumviro bihambaye bitandukaniyeho, ariko turafise iciyumviro gihambaye dusangiye twese. Ico ciyumviro gihambaye dusangiye twese ni uguhaguruka twese tukabanza tukarwanya CNDD-FDD, tukayirandurana n'imizi. Tuyikuye mu gihugu, tuzokwicara rero dukorere, tugire ya demokarasi, tuyirwanire, duhiganwe kugira ngo uwuzoba ashobora kurusha abandi imigambi, ivyiyumviro vyiza, atware ukuri kwamye, abandi bamukomere amashi, baje muri opposition kuraba yuko vya bindi yemereye abanyagihugu ariko arabikora. Iyo niyo demokarasi. Alors uno munsi dukwijije imyaka 19, 17, ntiyaye imyaka myinshi, nongereje ko imyaka 2 twakoze mu kinyegero, barabizi abo twatangiriye hamwe. Dukwije imyaka 17. Imyaka rero iratangura igahera, abana bakavuka, inkumi zigakura, abasore bagakura, abandi tugasaza. Rero imyaka rero uko igenda niko iha iyindi myaka. Mu Kirundi baravuga bati: "Ibihe bibindi." Ni naco gituma muri uyu mugambo wacu twabivuze, twaba tuvuga yuko aha turi hari kandi ko azosubira abandi. Ivyo rero niyo vyerekana yuko tumaze kumva ko umuntu aravuka, agakura, uko aba ameze kose, nashaka akomeye, nashaka b'igihangange, nashaka b'injabwenge, nabe icyo nashaka, atunge, atunganirwe, agire inka zuzuye urugo, arakura, agize Imana agasaza, arateba akava ngaha kw'isi. Nico gituma tuvuga tuti: aha turi hari abandi kandi hazosubira abandi. Rero tugaca tuvuga tuti: niduce bugufi. Ivyo vyiyumviro vyose nivyo vyerekana yuko uyu mugambwe wacu wifuza kubaka igihugu c'Abarundi bose. Nta Burundi bw'Abahutu, nta Burundi bw'Abatutsi, nta Burundi bw'Abatwa. Uburundi ni ubw'Abarundi twese. Dukeneye Uburundi bw'urukundo, urukundo wubaka, ukubakira bose. Mu bisanzwe ubutwari, iyo tuvuze ubutwari, ubutwari ni ukurwanira inyungu za bose. Ubutwari ni ukurwanira ababanyi, abakunzi n'abo mudasangiye ivyiyumviro, nibwo butwari. Ubukungu ni ukwigungira. Ubukungu ni ukuzana imigambi y'amacakubiri, kurya CNDD iriko irabikora harya yama. Ndavuze CNDD, sinigeze mvuga CNDD. Nigeze kuvuga CNDD, CNDD yonyine nasi ndazi kubitandukanya. Ni uko bamwe bavuga CNDD ya Nyangoma, mugabo CNDD ni branche politique. Kera yari CNDD, akaba branche militaire yari FDD. Hanyuma rero mutandukanye, bo batwaye izina ryanyu rya politike n'irya gisirikare, mwe mutwara izina gusa rya politike. Ubwo rero nagomba, Magera arabizi, CNDD yaratwishe abantu benshi. Nibaza ko mu migambwe yoba yarabuze abantu benshi hari kera FNL, hanyuma CNL, iyo yaciye CNL hamwe na MSD. Twarabuze abanywanyi benshi benshi, barabishe, barabaca imitwe. Ndibaza ko mwibuka Leandre Rukuru, muribuka n'abandi benshi cyane. Hariho abo bakura muri za Ruyigi, bagaca kubahamba muri za Kabarore. Hariho uwundi azwi cyane ni Charlotte, ngira muribuka bamukura mu nzira, bakagenda bakamwica, bakamutanga. Donc CNDD yaratwishe cyane cyane gusa. Hanyuma CNDD yahagarariye ngaho, n'abagombye guhagarara yaratwangaye twese, turatwirukana. Nta n'umwe ashobora gusubira mu Burundi muri twebwe. Hanyuma kandi CNDD yaradupfunze, idupfungiye abantu. Sinzi ko mufise gusa ibiharuro, umengo ni 14 000. 7000 mugabo. Twebwe ab'iwacu bashika nk'8000, mugabo abo mu yindi miryango bashika nk'6000 canke 1000. Donc imbohe za politike zirarenga 12000. Urumva CNDD-FDD yaradukoreye ibibi byose bishobora kubaho, yakoreye Abarundi ibibi byose bishobora kubaho. Tureke n'ibi, uno munsi nk'uko Nizigama ngaha yabivuze, aherukayo mu Burundi baba mu cobo. Abarundi barakenye, Abarundi barashonje, Abarundi batekewe n'ubwoba, Abarundi ntibagira ayo bacira n'ayo bamira. Urumva rero, kuko ndiko ndabivuga, Abarundi bose nta n'umwe CNDD-FDD igirira ikigongo. CNDD-FDD ntizokugirira ikigongo wewe Yemere Magera ngo umusenere, ntizokugirira ikigongo wewe Godefroid ngo umuMSD, ntizokugirira ikigongwe sinzi naka ngo umukorona. Twese CNDD-FDD iraducinyiza, ikaduhonyanga. Nta mumape Burundi, nta muCNDD, nta bose, twese idushira urugero rimwe, ikatugirira nabi. Rero haba hasigaye ikintu kimwe gusa, ni ikintu kimwe gusa, ni uko twumva ko ibi byonyine by'uko CNDD ishobora gufungira bidutuma yuko twese twoja hamwe. Ibi byonyine turabisangiye. Nagomba kandi nabibutse, hari ikintu kituruta twese twese. Nta demokarasi dushobora tutagira igihugu. Igihugu kiraturuta twese. Igihugu kiraruta aba CNDD-FDD, igihugu kiraruta abamambe Burundi, igihugu kiraruta aba MSD, kiraruta twese. Kiriya gihugu tutakirimo, tutagifise, ntidushobora kugira n'iyi demokarasi turiko turavuga. Kiriya gihugu rero, kugira tuze tukironke, ni ukuja hamwe, tugahaguruka, tukarwanya CNDD-FDD ukuri kwamwe, ata na kimwe dutinye. Kuja hamwe, nari nagerageje kuvyiyumvira mu Gifaransa, kuja hamwe ntibikiri condition, niko nariko ndabivuga. Ni ukuvuga kuja hamwe ntibikiri vya bindi byo gutangura. Guharira ngo murabona ngo tubanze tugire tuje hamwe n'abantu baronde, nababwiye ivyiyumviro vyokwama bitandukanye, mugabo ca kintu kituruta, ca kintu kituruta twese, ca kintu turondera kubakamo iyi demokarasi, intwaro rusange izokwemera yuko abantu twese tubana, igihugu Uburundi ntabwo dufise. Nimuze tuhaguruke, tubanze tugaruke tubufise, tuzokwicara twumvikane uko tugiye rero kubaka inzira ya demokarasi. Nico gituma aka ari akamo nteye kuva ngaha Eindhoven, ntera akamo imigambo yose, amashirahamwe yose, ndayabwira yuko ikintu conyene gikomeye kituruta twese kandi kiduhuza ari igihugu. Ico gihugu naco dufise barakitwomoyemo. Ico gihugu naco dufise nta jambo tugifisemo. Ico gihugu naco dufise ntidushobora no kugenda ngo tugendere abantu iwacu. Rero dutegerezwa guhaguruka twese turi kumwe kugira ngo tubanze turwanye iya ntwaro, tuyirandurane n'imizi. Tumaze kuyirandurana n'imizi, twicare twumvikane uko tugiye kubaka iyo intwaro ya demokarasi. Ako kamo sindagateye gusa abanyamigambo bonyene canke abo mu mashirahamwe, Abarundi bakwiye hose. Hariho abakiri bato bagiye mu bihugu byose, mwabivuze ngaha. Hariho abari mu makambi y'impunzi mu Rwanda i Mahama, hariho abari mu makambi y'impunzi muri za Nakivale muri Uganda, hariho abari muri za Kakuma muri Kenya, hariho n'Abarundi benshi buzuye muri za Nairobi. Yavuze na ba bandi bose baja mu kiyeri. Nta kazi keza kazoboneka hanze y'igihugu cyawe. Ubuzima barimo, abantu bose bari mu mpunzi bose babayeho mu buzima bubi, mu buzima bubi, barashonje, baranyotewe, barashomereye, babayeho mu buzima bubi kubera ata gihugu bafise. Rero kugira bakire ubwo buzima ni uko bahaguruka bagahamvya abandi barondera kurwanira kirya gihugu. Barahari. Ariko bari. Nta buzima bazoronka muri aya makambi y'impunzi baguma bicaye. Bahaguruke abasuhugu zose, abanyamigambwe muzi, abantu bose bahaguruke turwanye inyamwaka. Twarayisabye ibintu byose byose, twarasabye ko twicarana ngo tuyage, tugiranire ibiganiro by'ingene tugiye gutunganya ivyo. Twarabasabye yuko bofungura abanyepolitiki, twarabasabye ko boreka imigambo igakora washaka. Ibyo byose barabyanze. Twaranababwiye tuti amatora nibareke imigambwe iri hariya gesenene mu myaka iheze ko yatsinze nifata ubutegetsi. Byose barabyanze, nta kintu na kimwe bigeze bashaka kumva. Rero twebwe nk'uko twaba tubivuga, umugambi wacu wa politike, tuzorwanya CNDD-FDD duciye mu nzira za politike. Mugabo abafashe umuheto turabazi, ni bene wacu, tuzobashigikira. Igihugu cyacu. Hariho umwanditsi w'ivyese, mbega abashana umwanditsi w'ivyese, turiko turaza na Nestori mu muduga, yatubwiye ati muri Afurika y'Epfo. Barabacira urubanza rwo gupfa abantu barwanira bo muri ANC, barwanira ukwishyira n'ukwizana kw'abirabura muri Afurika y'Epfo. Babaciye imanza zo gupfa banyonzwe. Bobo ntibakora nk'abo ba CNDD. Abantu b'iwacu barabica n'amazina yombi, nta n'umuntu bareka ngo yandike agakete, yandikire umuryango. Aba CNDD ntavyo bakora. Abantu bacu bose bishe barabayora mw'ibarabara, bakajana bagakerera, bagata. Bamwe bata mu nzuzi, hari abandi bataye mu ma fosses communes nk'ama déchets nyene y'ibintu, ntibamenye yuko abantu batari ama déchets. Kumwe nyene umenga ubuzima iwacu ataco bumaze no kuva kera, ivyo sinshaka kubigarukako. Hanyuma rero kera abazungu bo muri Afurika y'Epfo, uretse n'abamazi, barareka umuntu akandika agakete, hanyuma canke akavuga ijambo rya nyuma bazohava bamushikirizira ab'iwabo. Uyu mwanditsi w'ivyese, ni ukuvuga mu Gifaransa poète, yitwa Salomon Mashelama, aravuga ati: "Jewe ninapfa ngo ntimuze mumperekeze n'amarira." Murabyumva? "Ntimuze muze murira mukomye induru ngo Masharanga yapfuye. Oya, muze muririre barya bakungu banse guhaguruka ngo bahagurukire igihugu cabo, ngo bagihabuze. Barya nibo bo kuririra, kuko barya baragowe. Nawe jewe muze mumbwire, muze mumbirimbire, mutambe, mutwenga." Nico gituma tuvuga tuti abantu tuzohaguruka, naho tuzozira igihugu cacu, tuzoba dufise icubahiro. Nta buzima bwo na CNDD-FDD tugishaka, tugishaka. Uno munsi n'umunsi w'umuhamagaro. Abantu bashobora kwiyumvira muti: "Mbega ko umukuru w'umugambi wa MSD uno munsi yahagurutse n'inguvu nyinshi, yoba yishimirije iki?" Twishimirije ukuri, tukishimiriza ingene tubona CNDD-FDD iriko irata icizere cose mu banyagihugu, tukongera tukishimiriza, sinababwiye ivyo twaranguye, tukishimiriza ivyo tumaze iminsi dukora, ibyo tumaze iminsi turangura hose, haba mu bya diplomasi, haba mu bya politike, haba n'ivyo kuvugana na bamwe bamwe nabone bariko barahaguruka kugira barwanye buriya butegetsi. Ivyo byose tubishize hamwe, turabona yuko ubu umwanya wageze, ubu umwanya wageze. Ndabibasavye kandi ndabibasavye nshimitse, mpereye ku migambo yose dusangiye kurwanya irya ntwaro, hanyuma nkahereza ndabisaba n'abanyagihugu bacu bose, haba mu Burundi, bamenye yuko iki gihe cageze. Twebwe rero MSD turi ijwi ry'ishavu, umubabaro n'agahinda k'Abarundi bose. Ni twebwe twamye tuhaguruka, tuvuga, tuvugira hejuru ivyo abantu bose bagerageza gufunyafunya, bagerageza kunyegeza. N'uno munsi turabizi cese, turabizi cese, umubabaro, agahinda k'Abarundi kaboshwe n'ubwoba bwa CNDD FDD. Dutegerezwa gukora uko dushoboye kose tukababohora, tukabohora igihugu cyacu. Mwese. MSD, tsinda! Tsinda.